Cette maison dans le Cantal a un toit en zinc qui fait écho au vieux toit de l'os de la région aux formes arrondies, porté par des pièces de charpente qui n'étaient pas toutes droites ou par des chevrons qui ont ployé sous le poids de la pierre et des années. Ce toit vient en opposition à la raideur des poids plans des pavillons alentours plus récents. La maison est couverte par une toiture souple et débordante. Convexe sur un versant, concave sur l'autre. Elle se soulève au sud pour mieux attraper le soleil d'hiver et se baisse au nord pour se protéger des vents. Sous le toit, l'enveloppe est constituée d'un module de mélèze, plein ou vitré, fixe ou ouvrant, qui décompose les parois à l'échelle familière du corps humain. À l'intérieur, le volume sous charpente est perceptible dans sa totalité, mais il n'est jamais entièrement visible. Ceci permet de trouver l'intimité dans cette enveloppe unitaire. 4 artisans ont participé à la construction de cette maison. Et le projet porte en son essence la volonté de montrer le travail de chacun d'eux. La dalle béton façonnée par le maçon est laissée brute. La charpente est mise en scène et gardée visible. Les cheminements électriques longent les pièces de charpente sans se cacher et le second œuvre est entièrement réalisé en contreplaqué de bouleau. L'aspect final de cette maison est surprenant et plutôt décalé. L'échelle de la bâtisse dans son site, les proportions du toit ainsi que l'onde qui le traverse et le déforme inscrivent la maison dans un champ architectural qui relève du fantastique, de l'imaginaire et de l'enfance. Le geste initial consistait simplement à lever la gouttière au sud pour ensoleiller les pièces de vie et à baisser les gouttières au nord pour mieux les isoler. Dans ce geste, les pans de toit ont subi une distorsion qui les transforme en surface réglée. La forme qui résulte de cette transformation supposée savante n'altère en rien le côté rural et authentique de la construction. Au contraire, elle l'accentue et lui rajoute connotation romanesque ou filmique ou humoristique.